Nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws na yom. Hnub no no ces tshav kub kub li, muaj ob tug niam tij, ib tug nyab ib tug niam tij tuaj pab poj niam wb nthua teb, tshav kub tas tas li. Sab tiag tiag nej tsoom phooj ywg na, nej cov niam cov txiv, cov phooj cov ywg sawv daws los saib peb ua liaj ua teb na yom. Nthua qos thiab nthua ntoo yas thiab na. Cog ntoo yas no ces ho nthua no ces muab cov qos no cog rau es nthua seb puas laib cov qos no thiab. Tsis pom qab ua dab tsi na, ua liaj ua teb cog ntoo yas thiab cog qos li no xwb nej tsoom phooj ywg na. Nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws caum caum saib peb ua liaj ua teb na, seb nej ho puas pab nyiam no ces ho pab nias ib leeg taub teg thiab ho pab txhawb nqa kuv tshooj YouTube thiab na yom ib tsoom phooj ywg na. Ua tsaug ntau, muaj lus ua tsaug ntau na yom. Peb yuav ua ntawm no mus rau pem cov uas nroj ntsuab pem no na, kawg nkaus pem cov nroj ntsuab pem no ces thiaj tag cov qos wb cog na. Wb cog lub roob no mus rau lub roob sab tim no thiab lub roob sab tim ub tid na, muaj lub roob me sab tom ntej tod thiab. Lub ntsuab puag tim no yog lub uas wb tseem tsis tau nthua na. Ces yog nthua lub no tag no ces mam mus nthua lub sab tid. Ces nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws ho caum caum saib peb ua teb thiab ib tsoom phooj ywg, khwv tshaj plaws na. Ua liaj ua teb no mas tsis yog yooj yim kiag na. Tshav kub npaum cas los koj tsis ua tiag ces tsis yeej cov nroj no, cov nroj no heev tshaj plaws, cov nroj no yog nroj phwm tshis thiab uas yub nroj zaub npua tab tom mos nyooj nyoos tuaj xwb, muab nthua tsuag tsuag kom tas, kom cov qos no dim pa mas thiaj seb ho puas yuav tau noj li ib tsoom phooj ywg na. Li ntawd na, ib pliag no peb nthua qos tas li cas no mam rov qab tsom tsom nej sawv daws tau saib na ib tsoom phooj ywg na.